You could say I've expanded my school English quite a bit. Hej, mit navn er John Frederiksen, og jeg er gruppeformand i 3F. Y en nuestro grupo tenemos, entre otros empleados de servicio, tenemos empleados de cafetería, tenemos camareros, tenemos camareras de piso, tenemos recepcionistas, tenemos cocineros y una amplia gama de otros dentro de la paleta que cubrimos con el convenio colectivo. Avem mulți membri care nu au dansat ca limbă principală și asta face uneori dificil de înțeles ce se întâmplă și cum se percep aceste negocieri colective. Inclusiv ce este un sindicat și ce poate face un sindicat pentru tine. Benim için önemli olan toplu sözleşme sonuçlarının üye olan hepiniz için geçerli olacağını söylemektir. Ve bu burada 3 yıldır mı yoksa tüm hayatınız boyunca mı olduğunuzdan bağımsızdır. เราไม่สมบูรณ์แบบแต่เราฝึกฝนทุกวันในกลุ่มของเราเพื่อสื่อสารให้คุณทราบว่าการเป็นส่วนหนึ่งของสหภาพแรงงานและข้อตกลงร่วมหมายถึงอะไร Hvis du taler godt dansk, så har du måske en kollega, som har brug for lidt hjælp set i forhold til at forstå, hvad er det her med fagforening og en overenskomst. Og det håber jeg, du vil hjælpe til med. The more people who vote on the agreement, the stronger our voice is, and that is regardless of the language we speak.